Laaya ros kinabuhi ay. Lagi. Birds. Sa kay may tripping na to ron. Saka sa? Sabayong kwan, magluto tag saging niya with ginamos. Usa niya parisan pag Diyos. Oh, kana. Sa karon pang panihapon to ba kay murag gusla mo istanan. Bumila mi ikaw kan unsan. Smaya kadtuon ra silang Alfredo Calpon. Sila para lingaw sa daghan ta ba. Magay ato ta. Sige, sige. Sige sige. Meanwhile, Na, korot ni. Ayo sa. Ay gid. Wa gamitin. Mawaan kinamo sa ni. Para lasad. Ara mong ginamos ili, suka mga master. Ara mga saging mga master. Muna ang saging master. Oh! Ang sarap. Magiwa-hiwa tas itong mga lamasons, mga master. Master? Sige. Meron. Kita mo aning kuan, sibuyas Bombay nga. Ha? Sibuyas Bombay nga. Bisaya. Gagmay kay ba? So, what's up mga master mo na to mga lamasons? Ato nang i-tagak diha. Iguman, okay. Tilawan. Tek. Alpon tigtilaw. Ayaw na pun, patian ay. Katong. Sa unahan katong taasan. Sungayon di kami. Kada lang. Anak dari anak. Or kato. Sige, gira, lakatan. Para beli ah. Kani? Sapa na lang. Kani? Kana lang. Ayun. Bisag anak na lang ba putlon na lang nato. Ay na, apili. Sa tiripikas. Oh! Ano yan, ang saging guys. Mga master. Ako di balik. Yay, was-wasi agaon. Ang ginamos na kain. Mo na yung ginamos nice. by the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. We'll remember Zion by the rivers of Babylon. Yeah, sat down. Yeah, we will. We'll remember Zion. One day we get the carriers away on captivity, require from us the song. Now I shall sing the Lord's song in the street land. When the wicked the carriers away on captivity, require from us the song. Now I shall sing the Lord's song in the street land. By the rivers of Babylon. Araw? Git kay may view mga master. Nam service. Padagat gid. Mas bumabog. Madunggan kita sa kiyane.